Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y rhyw hwn. Fan yma, dwi'n eisiau I datblygu rhyw fath o'r app neu cymwysiad ysgrifennu'r unrhyw yn y iaith oglenni JavaScript ac hefyd yw'r rhedeg trwy'r defnyddio meddalwedd Deno neu Deno fan yma ar y ochr chwith. Yr amcan o'r app hwn yw I prosesu neu I cyfrweithio ar y testunau. Beth dwi'n eisiau I cyflawni trwy'r datblygu yr app hwn yw mae gyda fi yr ffeil gyda'r erfach I mewn yn yr iaith Cymraeg, sef mae gyda fi yr erfa o geiriau Cymraeg ac hefyd mae gyda fi hefyd y rhestr o'r geiriau hefyd o eiriau Cymraeg a beth dwi'n eisiau I gwneud I mewn yn yr app hwn yw I rhedeg yr app ac wedyn I echdynnu y llinellau oddi wrth yr erfa o'r geiriau Cymraeg o'r geiriau sydd yn bodoli I mewn yn yr rhestr o eiriau. Felly yn gyntaf mae angen rhaid I mi I greu yr bygell ar gyfer hwn. Felly dwi'n mynd I galw yr bygell hwn ar ôl yr dyddiad heddiw, sef mae'n heddiw 2026 ac wedyn mis yr gorffen haf ac wedyn mae'n heddiw 4 o'r mis gorffen haf ac wedyn dwi'n mynd I osod yr oddodiad A ar y terfynad o'r enw hwn ac wedyn I morlwyo yno fe fel hwn a dyna'r bregall gwag fel hwn. Nawr, dyn wedi symud y ffeil sydd yn cynnwys yr erfa o'r geiriau Cymraeg. Felly os dwi'n yn agor y ffeil trwy defnyddio VI fel hwn, felly dyma'r fformat neu'r ffurfryddaeth o'r ffeil hwn gyda'r geiriau Cymraeg a'r colofn ar y ochr chwith fel hwn yn fan yma, son enghraifft acenni, acer, echa, achenog ac wedyn I mewn yn yr ail colofn mae gyda ni yr fath o'r gair neu'r rhanbarth llafariad o'r gair sef mae'n enghraifft ar gyfer acenni mae gyda ni fan yma'r berf enw ac wedyn ar gyfer enghraifft achles mae gyda ni enw fenywaidd ac yn y blaen ac wedyn I mewn yn y trydydd colofn mae gyda ni yr gair sef yr ystyr I mewn yn y Saesneg ac wedyn nawr os ydyn yn amadal oddi wrth yr erfa ac wedyn os ydyn creu y ffeil arach enghraifft ac wedyn os ydyn rhoi yr enw rhestr fel hwn ydyn gallu creu rhestr o eiriau fel hyn. Felly nawr I mewn yn yr ffeil rhestr.txt mae gyda ni y rhestr o eiriau hyn sydd yn cysylltiedig gyda'r môr neu chwilio sef llong, eibad, badau, cwch, cychau, chwilio, môr ac môroedd. Nawr os ydyn yn amadal oddi wrth y ffeil hwn felly nawr os dwi'n creu y trydydd ffeil ac dwi'n mynd I galw yr ffeil hwn main.js fel hwn ac felly yr diben o'r ffeil hwn yw I cyfrweithio neu prosesu yr dou ffeil o'r blaen sef I echdynnu oddi wrth yr ffeil yr gerfa 26.txt y llinellau sy'n cynnwys yr geiriau Cymraeg oddi wrth yr geiriau I mewn yn y rhestr, I mewn yn yr ffeil gyda'r enw rhestr.txt. Felly, I dechrau, ar gyfer yr diwychu neu prefiata neu datbygio o'r meddalwedd hon, dwi'n mynd I ychwanegu y ffwthiant I allbynnu y neges i'r cymell gorchymyn. Felly dwi'n mynd I galw enghraifft y ffwthiant hwn log fel hwn. Ac wedyn I pasio mewn y llinell enghraifft y neges fel hwn. Ac wedyn I defnyddio
yr gwrthrych console sef yr rheoli fwrdd, ac wedyn i logi mas neu cofnodi mas y neges fel hwn i'r cymell gorchymyn fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu galw ar y ffwythiant hwn fel hyn, ac wedyn i pasio mewn enghraifft y neges fel hello byd fel hwn. Ac wedyn nawr os dwi'n ychydig y ffeil, ac wedyn nawr os dwi'n rhedeg enghraifft yr gorchymyn deno, ac wedyn run neu rhedeg, ac wedyn y ffeil hwn sef main.js. Felly beth sy'n digwydd, cawn ni'n gweld. Felly nawr mae gyda ni yr archbyniad hello byd fan yma. Wedyn y cam nesaf yw i datblygu rhyw fath o ffordd lle ydyn ni'n gallu rhedeg yr holl gwesiad i mewn yn yr ffeil yr erfa, sef yr ffeil gyda'r enw gerf 26.txt. Felly y modd dwi'n mynd i wneud hyn yw i defnyddio yr ffwythiant oddi o deno gyda'r sydd yn cael ei galw readTextFile fan yma fel hwn. Const text yn cyfartalu i'r await neu aros, ac wedyn yr gwrthrych ar gyfer deno, sef deno fan yma, ac wedyn yr ffwythiant aelod o'r deno, sef readTextFile fel hwn, ac wedyn y cyfeiriad neu llwybr i'r ffeil, sef gerfa 26.txt fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i creu yr ardilliad, sef yr array, oddi wrth yr constant neu gostadolyn text fan yma. Felly dwi'n gallu gwneud hyn os dwi'n rhedeg yr ffwythiant aelod o'r gwrthrych y text fan yma i split neu hollti ar yr symbol yr llinell newydd fel hwn. Ac wedyn os dwi'n eisiau i ddim ond i dewis y cyntaf 20 llinell, dwi'n gallu anfonodi rhif 20 ar ôl yr atalnod fan yma. Ac wedyn nawr os dwi'n eisiau i dolenni trwy'r ardilliad neu array fan yma, dwi'n gallu enghraifft defnyddio y gorchymyn neu y arwydd air for, ac wedyn os dwi'n creu yr anwolyn sydd yn wastadol trwy defnyddio yr arwydd air const neu constants neu'r wastadol fan yma, rydyn gallu creu yr anwolyn ac hefyd i roi yr enw line, sef for const line, ac wedyn of fan yma, of, ac wedyn o'r pob un llinell i mewn yn yr ardilliad fan yma, text.split, ac wedyn sydd yn cael ei hollti ar yr symbol llinell newydd, ac wedyn rydyn gallu allbynnu pob un llinell fel hwn. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn rhedeg y gorchymyn unwaith eto deno run main.js, beth sy'n digwydd? Nawr, oherwydd mae'n rhaid i ni i darllen oddi wrth yr ffeil gerfod 26.txt, mae'n rhaid i ni i roi yr caniatad i deno i gwneud hyn, sef i darllen y ffeil. Felly beth dwi'n mynd i gwneud yn hytrach nag i roi yr caniatad ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i cansio mas o'r hynny, ac wedyn dwi'n mynd i arredig y gorchymyn fan yma gyda'r parametr namin, prif rhythren a, a wedyn main.js fel hwn. Ac nawr mae gyda ni cyntaf 20 llinell lle oddi wrth yr ffeil gerfod 26.txt.
Ac wedyn nawr, os ydyn eisiau I darllen y cymwysiad o'r ffeil arall gyda'r rhestr o erau Cymraeg I mewn yn yr rhaglen hwn, mae angen I ni I gwneud yr un peth. Enghraifft, ydyn ni'n gallu creu yr gosodolyn arall gyda'r enw words fel hwn, ac wedyn I rhedeg oddi wrth yr ffail yr rhestr .txt fel hwn. Ar y pwynt hwn, ydyn gallu arloesi hefyd y llinell I allbennu y neges Hello Byd fan yma. Ac wedyn, pob tro ydyn yn dolenni I mewn yn y llinellau oddi wrth yr ffail gerdded 26.txt, ydyn yn gallu gwneud yr un peth, sef ac efo pob un llinell oddi wrth gerdded 26.txt, ydyn yn gallu darllenni trwy'r holl geriau I mewn oddi wrth yr ffail rhestr.txt fel hwn. Ond ac efo'r enw o'r gosodolyn ac efo pob un gar, mae'n rhaid I ni I newid hwn I bod Word enghraifft yn ytrach nag yr un fel y line o'r blaen. Ac wedyn, ac efo'r cam nesaf, mae'n rhaid I ni I allytynnu neu echdynnu yr gair oddi wrth y cyntaf golofn o pob un llinell oddi wrth yr ffail gerdded 26.txt, ac efo'r hwn, mae'n rhaid I ni I creu enghraifft ardduchach arall, ac efo'r geriau I mewn yn y tar y golofn, yn gallu galw yr ardduchach hwn column, sef const column, yn cyfartalu i'r line, ac wedyn dot hollti, neu split, ac wedyn ydyn gallu ei hollti trwy'r symbol y tab fel hwn. Ac wedyn, I mewn yn doleniad mewnol ac efo'r pob un gar I mewn yn y rhestr o'r ffail rhestr.txt, ydyn gallu prawf holi ydy'r gar hwn yn cyfartalu i'r gar I mewn yn y cyntaf golofn I mewn yn llinell oddi wrth gerdded 26.txt fel hwn. Ac wedyn, ydyn gallu mewn ysod yr prawfholiad hwn trwy defnyddio yr allwedd air if fan yma. Ac wedyn, os mae'r ddau air yn cyfartalu, wedyn ydyn gallu allbynnu holl llinell. Felly, ydyn gallu symud y llinell oddi wrth llinell 10 i'r llinell 40 fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau I sicrhau mae'r gar yn bodoli I mewn yn yr gostodolyn text fan yma, sydd yn cael ei holltwyd gyda'r llinell newydd, yn ytrach nag I cyfyngu nifer o llinellau I dim ond y cyntaf ugain, enghraifft, ydyn gallu ambenodi hwn I dolenni hyd at enghraifft yr 2,000,000 fel hwn, neu'r gorffen o'r ffail. Felly nawr, os ydyn yn ychydig fel hwn, ac wedyn alredig a gorchymyn Deno run na mynd prif A, ac wedyn yr enw o'r ffail fel hwn. Nawr, dyma'r allbyniad o'r cymwysiad hwn, a mae'n nawr wedi allbynnu geriau oddi wrth y rhestr.txt, ac hefyd gyda'r dwy golofn eraill hefyd, enghraifft, mae gyda ni yr ail golofn gyda'r fath o'r gar, ac hefyd y trydydd golofn gyda'r gar I mewn yn Saesneg. Ond beth dwi'n eisiau nawr ar gyfer cam nesaf yw, os nad ydy'r gar oddi wrth rhestr.txt yn bodoli I mewn gerdded 26.txt, dwi'n eisiau allbynnu yr gar hefyd, fel hwn. Nawr, os ydyn ychydig fel, ac wedyn alredig y gorchymyn, Deno run na mynd prif A, ac wedyn main.js, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. Nawr mae gyda ni allbeniad
o'r geiriau hyn i mewn yn yr ffeil restr.txt, ond mae hwn yn dolenni pob tro ydyn yn darllen pob un llinell oddi wrth yr gerfa 26.txt. Felly, i ysgoi doleniad pob tro ydyn yn darllen yr llinell oddi wrth yr gerfa'r 26.txt oherwydd mae'r amog gymaint ohonyn nhw, hyd at efallai cannoedd neu miloedd. Dwi'n gallu cyfnewid doleniad i gwneud doleniad mewnol, doleniad allanol, ac hefyd yn yr un modd doleniad allanol i bod doleniad mewnol fel hwn. Ac wedyn i symud yr prawfholiad ar gyfer y archbyniad oddi wrth llinellau 11 i 15 fel hwn i mewn yn doleniad mewnol fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn tacluso y cod toddiad o gwmpas fel hwn, ac wedyn i'w achub, ac wedyn i'w redeg unwaith eto, gyda'r gorchymyn deno, run namin prif ffrithlen R, ac wedyn main.js. Nawr mae gyda ni yr un peth, ond mae'r gair yn cael ei aladrodd hyd at cannoedd o weithiau. Felly, os y diben o'r doleniad hwn yw i achbynnu y gair nad wedi ei darganfod i mewn yn y ffeil gerfa'r 26.txt ar ôl darllen trwy'r pob un llinell o'r ffeil hwn, neu pob un llinell i mewn yn yr arddulliad o'r ffeil hwn. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i symud yr llinell i achbynnu yr gair hwn oedd llinell yr 30 i'r gorffen o doleniad mewnol fel hwn, ond yn unig i gwneud hyn os nad ydy'r gair wedi cael ei darganfod ar gyfer hwn, mae angen rhaid i ni i creu yr amywolyn, arall, enghraifft ar y dechreuad o'r pob un doleniad o'r geiriau i mewn yn y gerfa 26.txt, ydych chi'n gallu creu yr amywolyn, found, neu'r can fywyd i fod yn anwir, neu ddim fel hwn, ac wedyn pan ydyn yn darganfod gair, ydyn yn gallu ambenodi yr amrywolyn hwn i fod yn wir trwy defnyddio digid 1, ac wedyn ar ôl y gorffen o'r dydoliad mewnol, sef yr holl geiriau i mewn yn arddulliad oddi wrth y gerfa 26.txt, ydyn unwaith eto yn gallu parholi ar gyfer y gwerth i mewn yn found fel hwn, if found yn cyfartalu i'r ddim fel hwn, ydyn gallu achbynnu y gair. Wedyn nawr, os ydyn achub y ffeil, ac wedyn aredig deno, run namin prif ffrithlen R, ac wedyn main.js, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. Nawr, i mewn yn yr achbyniad, mae gyda ni y geiriau sydd ddim yn bodoli i mewn yn y gerfa 26.txt, sef yr badau a chachau fan yma. Oherwydd nad ydy gyda nhw yr ail colofyn ac hefyd y trydydd colofyn. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff yn iach a hwyl.